біз бауырларды кеу өскен ұланымыз елдің жеткен ерлік намыс лаула лаула ұраны елдің өткен тарих ғасырларға сапа шегіп асуларға бабаларға батырларға ұқсап келеміз ер дос би тоқтамаз алла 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 таңға жайып тылсым күш па жақсылыққа жаны құштар ер дос би Кім жіберді? Өкей шеше жіберді. Сен жіберген адамдардан түк шықпады. Осы жолы күлтегінді қолға түсірсек, онда мен сақтардың патшасы боламын. Базар дөрте. Көп болады. Базар дөртеген күлтегін хан деген өсек таратыңдар. Әміріңізге қолдық. Базарды өртеген күлтегін хан дейді. Бұл кең даланың патшасы сен болуың керек. Бұл күлтегіннің уәзірі Әнел. Апарып зынданға тастаңдар. Ананы қара. Ер дос би салға тоқтамаз алла. Су сарқыра. Базар дөртеген күлтегін хан өзі серуендеп жүргенде дәу жылан жеп қойыпты. Онда бізге кім патша болады? Сол дәу жыланда бүгін жеңіп қалаға әкеле жатыр. Бұйрығыңыз орындалды өгей шеше. Сен қаланың ортасынан дәу жыланды алып өткенде халық сені патшамыз деп танитын болар. Лаула! Mm-hmm.
кірекер. Қара қызметші онымен алысып жатып. Мен бұл жерден аман шығам. Бұл жерден аман шықсам, Күлтегін ханнан кешірім сұраймын. Еліміз бен ынтымағымызды ойлаған, болашағымызға жол көрсетуші Күлтегін хан жасасын. Ер дос би самға тоқтама заула. Біз бауырлар бірге өскен ұланымыз, елдің жеткен ерлік намыс, лаула лаула ұраны елдің. Өткен тарих ғасырларға сапа шегіп, асуларға, бабаларға, батырларға ұқсап келеміз.